Nagkanas yo. Naimbag nga oras yu amin papagayam. Di pagkasaritan nga intay ikandya kita kit impatulaw di pagayam tayo nga alfawn. Kastoy man ti kunana. Der tata balsamaw. Kaya't kumamad nga ibinglay ti pagkasarita. Amaw akatawan da kaputa uray siya kamismaw aminado asaan anasaya at ti ugalay. Awan asawa iso nga impagarup kaw no awan tao ti rumso aparikot kaw. Rugyak man nga raw ti agsalaysay. Unay mo dayton pare. Apa yan paray? Nasobra mo tinday ta kinagaga mo. Ha? Ay na. Inako mo sa amin ang ti kinagaga. Edi nang ipurwak ni Apo Diyos. Sika talaga pare. Ay na pare. Apay nga ano sa masuksukayan day ta adaga. Nakatangtang kampay mga raw. Kasanaw, saan ngamin na nagtudto daw. Sakit diritso nagpigsa ti inay. Iso at timangkin ti daga. Ay na pare. Apay nga ano sampay lang ako nakmanay. Gusto nga minang. Ay na pare. Masapol nga agsalukag. Tapno da pangalak iti ipakan ko iti pamilya. Anya? Masapol pa ayaman. Kita anak man eh. Oray sa anak nga agsalukag. Mabiyagak na tama. Ay na. Naimbagking nga pare. Ta awan putot mo. Iso nga oray pa isi-isi ka lang. Awan ti parikot mo. Anyan. Kaslad na kurukurang ti panuno ni Pari Martes. Ne, apa yan? Apay ani Martes manen tinalagip mo. Kasano? Nakatangtang kan di dagay di garden na. Ano sa nakidya suksukayay? Kat gaputaan anusan na suksukayan adan kurkurang na. Ay sinibugan na pa'y kumangamin. Di daga tapno lumok nang. Parparigatin na mauna yung tibagi na manang. Nangipanan na nga iti utag na. Ay na, nagagat ngamin ni Martes. Iso nga uray na tangken jay daga. Sukayan na lat na. Apay, pada na ka ngamin ay asadot. Asas, anya asadot asasawa manang? Kat iso maut, awan pa'y matikunam nga agbiro kay ti panggedam. Apay pala nga parigatik tibagi kamanggay. Gano baruak, awan ti pamilya nga obligasyon ko. Iso nga uray pa isi-isi awan problema. Mabiyagak latamanang. Anya? Ay, talaga aday jay pare Alfon. Apay ka di lakay? Katawanak nga no. Taapay ka no? Trabaho ka no, trabaho. Ngam sa anak mo't lata, bumak na. Anya? Imbaga na ti kasta lakay? Ay, wan bakit? Ay, anyan ni pare Alpon. No anya tinalagip na nga ibaga na lata. Wan nga rin. Iso akin no na, asaan mo't agaputa kayat ko bumak na. Iso ajak agsardeng agtrabaho. Kasapulan agtrabaho, tapno da pagbiyagan. Kat, anya ka di timbaga na lakay? Kinunanak din na naipadata ka no kingkuha na atambay. Nga awan makukwarta na. Ay, anyan ni pare Alpon. Saan kit di ngagtrabaho tapno makaurnong? Di na among ti sumarunong aldaw. Ala, bayantan ba kay? Saan na balay? Taammo mo, ti ugali na. Naggana sa inyo. Mayata talaga ti timing ko Apay ka di manong? Una, agburburag ti sidayaw. Di pag-isaw, makipanganak ton dito. Ay namanong, awan ngaminan ti kanam anya. Iso akasta, agsursur ka iti pakipanganam. Ay na, adamo bagas ko diyak nagluto. Anya? Apay ngamin, adi ka nagluto? Ay ka amok nga road nga dahil lutong dito balayaw. Anya? Wait, apay. Naku mga iti sir-serbi na professional kayo amin nakakapsat ko. No didak ba't ilak amanong yaw. Ay. Kati sumay, husto di bagbagak, iso adi ka nagsinay dita. At dan kayo nga ron iti mayat apanggadan, di irano da kamanong yaw.
Da kayo talaga, Manong Alfon. Ala, inka nga rod kita ano naluton dyan si datap no mga tayon. Tay baon nagpayamanong mo. Day tala ang ti Aramida, miso adikan agreklamo. Unay mo ni Manong Alfon, mangibabaing. Apay ka di ading ko. Katno ka na yun na nga ibaga, nga uray saan nga agtrabaho, gaputa da tayo a profesional a kakabsat na. Ay, day tangarod kat, mangibabain. Ngamno bagaan, agungat mat. Day tangarod ti parikot iti day taakabsat mo. Kabsat ta amanang. Ay nakasla di na pampanunutin ti masakbayan. Ipagarup na siguro ang napigsa ka na yun. Uwan nga ta Kan may sa? Sika tinamnaman na manang. Isung agurnong ka para kan ko ana. Ay, awan ko matidakas na gaputa kabsat na. Ngam aglablabos meten. Day tangarod manang. Ngam kasla ka anon tupay ang makapagpanunot. Nay, nalpas magagaya mo ti panagsukay mo iti dagang pare. Uwan pare. Iso rugyak mo ito, panagmulak kita. Ay na, pare. Bay ampay na ta panagmulam. Sumurot ka kiti kanya. Papananda ka day, pare. Intasabtan nila nyo jitersina danana training. Intay uminom. Ay, tumaktak lang iti trabaho day ta, pare. No kaya't mo, tulungan na kiding agmula, pare. Ikang kanto iti tangdan mo. Ay sus ka, pare. Aw-awisan ka, mapan ag-relax. Ay apan nakiding agmula. Ayun na pare. Sangbot nga rin ti trabaho. Tapno malpas, sakbaya dumteng ti kasar ti kabsat ko. Ay na, trabaho kayo, trabaho. Saan kayo mo lang agbalin na milyonaryo? Ay na, oray saan tang agbalin na milyonaryo pare. Basta daki di ti mailakaw. Tapno damot ati may gatang iti makan. Malawa ni, pare. Panawang ka nga ruta na. Agmula ka, tamapan ko sabtan nilan nyo. Nangalaam nga ito kwartang pale. Ay na, nalaing da ito'y kumpare miti diskarte. Ha! Ay na, dinawat ko kalag iti professional kakabsat ko, pare. Ay, naggana sendya. Dayta ati biyag, pare. Ay, wala. Naggana sa talaga iti biyag. No adda kakabsat, apagdawatan. Oray saan tang agtrabaho. Walaan niya, pare. Ay na, sana all ada professional kakabsat na. Iso asana agtrabaho, ha? At nga ron timang susustendo kanyang, pare. Apa, nagkara sa talaga ti biyag mo, pare. Ay, talaga, pare. Ngayon, kasta nga ta ka na yun, pare. Kasanun to ngayon ton lumakaya ka. Ay, kaya sira-sira, pare. At ati kakabsat ko, iso asigurado. Di dakbay-bayan. Iso asigig hindi. Just enjoy life. Ako na da, pare. Manong, agkasapulan ka nun ni Sir Freddy iti karpintero. Amang ano kayat mo? Ay na, siya? Agkarpentero? Nay, kat isumat. Apay ang katawaam. Awan mo dakas na Ay na, sakpay lang ti pagtrabahuan nyo. Oray saan ang agtrabaho, kaputa mabiyagak lata. Anya? Katuan mo. Adda kayo nga rod amang ti diti kwarta kan kanag. Anya? Kaya sumat. Ay namanong, saan nga iti agnanayon kat mang namnama kalatan ka na kami? Ay na, professional kayo. Iimot yo, ti panangilakam nyo kanyang amanong yo. Naimbag ka na kayo, trabaho yo. Siyak nga awan, iso atulungan dak ka rin. Iso nga ron nga ibagbagak nga agkasapulan ni Sir Freddy iti karpentero. Tapno adamat ka matipagsapulam. Adula amin data. Kunak nga rod, oray sa anak agtrabaho, mabiyaga lata. Anya? Kaya sumay, ngam Christina, ika naman iti sagas mo kiti. Maggatang ko iti apog ng tabako. Day tati ko nam amabiyag kalata, oray di ka agtrabaho? Day ta agdaw-dawat lang ti ammo? Alaki iti nahating ko, nya lagi din na yan. Sagas ulang mo. Anyang iti serbina anak kaandal, nagsusweldo ka no, di ka mang dahil.
Anya asang gasot only. Ay namanong, pinagadalda ka mo't kanudanan ng ide. Ngam nagsardeng ka kanungamin. Wen, ngam imbagak kadaranang nga ireserbada ti kwartada para king ka, intun agadal ka. Iso ang nagsardengak. Ayaya. Anya? Wen, Christina, malalala. Mangted ka niti sang gaso, gadi ka nagungay. Agririkan tulang, nurinibo ti daw-dawatak. Ay, ala, wanan. Amok matlaang, adi ka agsardang. Iso sige, nga madamdaman to. Makikita mat nga glutluto Unang aming ngay kanak da ito, uray nagato imbagaran. Ala, halinggo, agluto ka mga raw, mga anak dito yan. Ang mga nabanglisan dyan, napoy ko, dyan balay. Talaga asabali ti prinsipyo dayjay amanong Alfon. Apay ka di manan. Imbaga, nga agsapsapol ni Sir Freddy iti karpintero na. Ngam di nakit di kayat amapan. Anya? Siya, agkarpintero, kuna nakit din ti salbag. Kat, imbagam kumamasapol nga agtrabaho. Saan amabalin nga agpaisi-isi lang akanayon? Imbagak manang, ngam isulat ta nga iso ti sungbat na. Sana balik taadda ta amang mangtod iti kwarta kan kwa na. Anya? Tanggaan na mananalan nyo. Tagay manana. Pare Alpon. Ala, ito ka man pare. Kakaiso na nga wanti mo obra. Di tagay man Pare, pasensya ka na ngam. Laplap da akong tibagyak nga uminamit alak. Di ka man pare. Alaki din. Ito ka mo. Talaga saan ako nga uminamit alak, pare. Tumaktak lang amin dahil iti trabaho. Imbes asayangin tati olas ta dito yung nga umininom. Intakit di agsapol. Iti pakitang danan. Naglaim pagaro pa nagbaling kagaya mo in asanto, parilan nyo. Ay sus pale, saan bet nga iti dayta? Nakamail sa klient. Pudno ti bagbagada, asaan ta sayang iti ulas na. Ti awan kay iskan na banag. Ay na pare, apay. Awan ayat ti kay iskan ti aramidag. Saan aday ta pale? Alalala. Panawan ng arudan, nawanin ibagam pare. Ay na, kunam sa tuladam ni pare Martes. Trabaho. Ngam saan mo ta bumaknang. Ngan maipada iti panagbiag na kanyak at tambay. Anya? Ay, anyan ni pare Alfon na ya. Siyak, akana yun tisang kadilaw na. Ay na, bayamon lakay. Amumatan ti ugali na. Wain, pudno trabaho. Nga oray santa ngagbalin a milyonaryaw. Ngam kasi ti abaw. Saan tayo mawawanan iti kanan tayo? Ba nag-apagyamanan tayo alakay? Mala, bayamon ni pare Alpon. Ugali na siguro ti kasjay. Ay na, saan kidi ngagsalukag. Tapnod dati maornong na nga ramatin na ito nagkapsaw. Kani, dandani man hindi pa nagtutudaw. Agisagana ko makidi iti abasto na. Wan nga rod lakay. Ayabam to, intun adda pa kitang danang. Ay, saanin bakit? Gapot sa sigurado. Katawaan na klang na dyan, akong pare. Nagdengag ka kadi iti radyom, Alfon. Saan? Hindi ako nasangsango. Di mo nasango wano awan baterya ti radyom. Apay nga minaya. Nagibos ka din, jay subsubaybayan nyo a drama? Saan? Ngam ko na ti damdamag nga dakano umay a super typhoon. Ganyan ko ma. Ay na, agridam ka kumamot Alfon. Mangisagana ka iti abastom. Bagas, mantika, asukar, asin, flashlight, danom ken aminen na masapsapol. Oo, atula. Mindata nga ibagbagam. Ay na, no kadagitoy apanawan. Saan amabalin nga agpatay-patay ka? Gaputa inton pumig sa tibagyo. Sigurado,
Di kan tumakarwar ije balay mo. Alangan mo't asara ko sukam tinapig sa atudo tapno umay ka makipangan. Ay na, di nakpakadanagan kung nakumanin manang. Ay, talaga adi mo ammo ti mabagaan, Alfon. No talaga kumangarod analaing ka. Simurot kakin ni Parem Amartes iday ayabanda ka makitangdan. Tapno adda igatang mo iti bagas mo. Tapno adda nakasagana akanum intundumtang ti bagyo. Di nakpakadanagan kung nakumanang. Bagyo lang dayta. Kitao ak. Iso nga awan ti pagdanagan. Ay na, manual dawan tinaglabas. Kung saan pa nagsarasarad ng dito abagyo. Sa akin, awalin ti bagas ko. Nabisinan ko na yan. Ay, anyang digaston. Umpay mo ti sabali ang maluto dito napamudpud ko maitibising. Ay, pudno gayam di bagbagada. Amasapon nagsalo kagak. Kanayong kula ang ida, akatawaan. Karo ni Pare Martes. Ay na, kita na mamiris ko ang studa. Nabisina ko talaga. Sabay ata yung timpalay ng Ilve kung Cristina kakabsat ko. Ni Pare Martes laang tasidag kanya. Mabainak. Nganudyak puskulan din ba? Ang mga namatayak lang, gapo itibising ko. Iso awan, mapanaklatan makipangan iyan na Pare Martes. Ay na, agyaman ang Pare Martes. No awan lang iti balayo nagkamangak. Sigurado, nataya kong gapo itibising ko. Awan mo gamin cellphone ko. Tapno awagak dagiti kakabsat ko. Ay na pare, naimbag kidi at nalagip mo timay. Manugaya mo nga aldaw di ka nang naan. Muwang pare, maginumak iti tanom. Marik naklat ti bising ko. Urayag no may dagiti kakabsat ko. Ngam awam mo umay ura may sa. Ay na, nagpigsa ti todo pare. Iso adi daw makaumay Pare, mababay na unay kang ka. Pakawanan na kumakaragiti ng sasakin ka. Ay, awan na nyaman na pare. Ngam agnakam ka kumamag ngaminan. Masapol, agtrabaho ta. Tapno inton adda sumangbay adidigra. Akas kumaita, adda ti manamnama amay saan. Agsalukag tayo pare. Tauray awan tinamnama agbalinta milyonaryaw. Tinapatag, adda ti maigatang iti apastaw. Uwan pare, dahil iti adal ka impay kanyak, dahil iti abagyaw. Ganda. Pare, mabaling ka din nga ikan nakitibagas sa'yo. So kataktaw, inton makasapul ako na iti trabaho. Alawan pare, di ka madanagan. Kaasi ka man, nawanti isaang mo. Sapay kunada, bumayag da ito'y apagyaw. Nalaos, dibain ko iti day taagundaway, tatabal sabaw. Ngam inturturid kaon, gapaw tawan kit nga raw ti isaang kaw. Manipod idayin, nagbalbaliw kaon, tatabal samaw. Nagbalina kaon, anagagay. Ngam kunkunak iti bagay, analadaw siguro ti panagbalbaliw kaw. Gaputa sa anak bait, ang makasarsarak iti agbalin ang bakit kaw. Ala, kastan, tatabal samaw. To'y pagayam mau, Alfaon. Ay da, pagayam Alfaon. Ti panagsalukag, saan nga minatapno agbalay na milyonaryaw. Kita man, gapo iti sabsabali a prinsipyaw, nabisinan kakangaraw ti di panagbabagyaw. Ngamala, bayahamon na ita, pagayam Alfaon. Tinapatag, nakaamiris kan. Kat amumon ti manggay. Kat saan analadaw ti panagbalbaliw mo, pagayam Alfaon. Tanuman pa'y di ka makasarak iti agbalin nga sawam para mutla ang king kaamis mo ti panagbalbaliw mo. Urayam, ang mga nusan pa'y adimtag ti maipaiking ka akatakunay na ibaw. Hanyat amumngay, pagayam Alfaon.
mga no mam-amom tawin ton bigat. Ina, nagkanas yaw. Malah papagayam. Ditante nagpatinggaan ti surat nga impatulaw ni Pagayam Alphon. Adinan inlanad ti address na. Dito'y drama tayaw. Nagkanas yaw. Isagsagot ka na kayaw ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay panang tarabay.